Yog mus txhaj Vajtswv txoj lus no tej zaum sawv tim mej no tsis tshee hab, tab sis yog has kev hlub mas sawv tim no cav tshee zog. Ces kuv ua Vajtswv tsaug es kuv khaws tau dlaim ntawd nws has li no, kuv nyeem rau peb suav dlawg hab kuv tus nam tsev no. Nws has li no tas, yog tus txiv tsev twg khaws tau dlaim ntawd no, thov tuav nws tus hlub txhais tes mus tim hauv ntej, ua ib zaaj tim khawv no, ua ib zaaj tim khawv saib nws hlub nws tus hlub le caag. Thov nws has tej kws muaj tseeb le xwb, thaum has taag, thov nws nwj nws tus hlub ib paam. Wb nam wb kawm nam txwv mas nwj tom teb mas nwj hab os, hab tes cas yuav mus khaws tau daim no, daim no mas phim phim nam tib cuaj hab ib taav ob tug xwb. Zag no ces wb lug sawv ntawm no xwb tab sis wb yuav rov ua dlua na. Peb saib no tsis tseeb na. Daim duab tim no mas thooj xwb thiab os. Yuav ua ib zaaj tim khawv saib kuv hlub kuv tus hlub le caag no ces yog muab has lug ces Qhov no yog qhov kws ntsib cua dlaaj cua dlub es tso me ntsis xwb. Yuav ua ib zaaj tim khawv no ces has ces kuj zoo kawg li hab, tab sis yog yuav ua tau kuas no ces kuv xaav has me ntsis rov tom ntej peb zog lug, ces kuv kuj has sai sai hab xwb, thaum mej lub sij hawm. Muab has no ces 10 xyoo dhau lug ces kuv yuav kuv quas puj ces kuv kuj yuav ntev lawm, tab sis 10 xyoo dhau lug ces kuv lub neej ces kuv tsis paub tas kuv hlub kuv tus quas puj le caag. Tab sis kuas kuv hlub ces kuv hlub li Hmoob hlub xwb. Kuv hlub, cov laug hlub has tas tshuav yog muaj quas puj nyob tsev kws muaj tub muaj nyuam muaj txwj nkawm lawm ces hlub li ntawd ces yog hlub lawm no mas. Tab sis kuas dhau li ntawd ces kuv lub neej tau mus ua loj leeb rau ub rau no ces kuv tsis hlub kuv tus nam tsev li. Tab sis tshaaj li kws 9 xyoo rov qaab lug rau hauv no, li kws 9 xyoo rov lug rau lub sij hawm tam sim 2020 no ces kuv txhaj pum has tas txuj kev hlub kws kuv hlub kuv tus nam tsev ces kuv txhaj pum kuv tus nam tsev zoo nkauj. Qhov kws kuv pum kuv tus nam tsev zoo nkauj li hnub no peb kawm es yus tu yus ntawm nam tsev no ces yus li pum yus tus nam tsev zoo nkauj. Ces thaum kuv pum kuv tus nam tsev zoo nkauj no ces kuv mam li hlub nws. Kuv hlub nws tsis yog hlub qhov kws kuv ua li Hmoob has txiv neej ntshaw puj nam xwb, tsis yog hlub li ntawd. Tab sis kuv hlub nws dhau qhov kws kuv pum nws zoo nkauj. Txawm tas kuv tsis paub tas mej cov nyob ntawd mej saib tuaj kuv tus nam tsev zoo li cas, tab sis mej puas pum zoo nkauj, tab sis rau kuv ces kuv pum kuv tus nam tsev zoo nkauj. Qhov zoo nkauj zoo nkauj li cas? Qhov zoo nkauj yog txawm kuv tus nam tsev yug peb tug me nyuam lawm, wb muaj peb tug me nyuam, wb cov tus me nyuam yau twb muaj 9 xyoos lawm. Txawm li ntawd los yog kuv tus nam tsev ua zaam ces saib tom ntej ces yog mus laus, tab sis saib tom qaab tuaj tseem yog hluas nkauj. Mas kuv hlub kuv tus nam tsev yog hlub qhov kws nws zoo nkauj li ntawd. Txawm ntawd kuv qhov tim khawv mas li no mas qhov kws kuv yuav nwj nws mas mej maj saib tau na. Yuav nwj sab twg nwj txaj pum mas. Li ntawd na, saib tau. Rau tim hauv ntej ua ib zaaj tim khawv saib nws hlub nws tus hlub li cas. Thov has tej kws muaj tseeb xwb, has taag nwj nws tus hlub. Kuv tsis tas cas kuv tus kuj nyob tid es kuv ua taag kuv mam rov qaab tuav nws tes rov nws tas lug xwb na. Muab has rau peb sawv daws has, txhua sawv daws paub has tas, has txug ntawm kuv tus hlub no mas kuv yeej hlub nws hab, tab sis mas has rau sawv daws paub has tas, kuv txawm has tas kuv hlub npaum li cas no los kuv mus teb kuv muab nws coj mus teb tsheej hnub lawm mas sawv daws kuv tau tas, ub, yog mus has tau yus tsis hlub no. Peb sawv daws yeej kuv tas, kuv mus txug qhov twg muab nws coj txug qhov twg, mus teb los coj nws mus teb no na. Peb kuv tau tas ub ntxhais nws hlub, tab sis kuv yuav muab has txug qhov tas kuv hlub nws hab. Qhov kuv hlub nws, rau qhov ib ob tug xwb yuav tau 11 lub xyoo no lawm tab sis kuv saib nws tseem zoo nkauj phem. Nws mas nws zoo nkauj phem mas kuv nyam nws heev. Thaum kuv nyuam qhuav yuav nws kuv nyuam qhuav nyam nws txug 50 phem pua xwb tab sis xyov nws muaj ib tug nyuam cas zoo li zoo nkauj xwb, ob tug nyuam zoo nkauj xwb, zoo nkauj xwb na. Ua rau kuv nyam nws heev. Thaum kuv nyuam qhuav yuav pib yuav nws xwb mas kuv muaj tej tus hluas nkauj hab kuv muaj ntsuj ntsuj cov hluas nkauj tag. Cov tes cov hluas nkauj kuv cia li nto qab ntxwm nto qab ntxwm, kuv nyam nws hab hlub nws. Thaum ntawd los kuv rov qab lug txais kuv cia li nyam nws, kuv paab nws. Kuv yuav tau nws lug, nws sawv lug ua txhais ces kuv sawv ntxhua khaub dluag, nws ntxhua khaub dluag kuv sawv ua txhais, wb tes hauj lwm mas mus tau zoo heev hab nws tas nws nyam kuv heev hab nws hais li cas nws tas nws tas nws lug nws puas nyam kuv, tab sis kuv tas li kuv tas kuv hlub koj tab sis kuv tsis paub tas kuv txuv twg kuv muab koj coj txuv twg, nws tas kuv nyam ua koj hab. Nws nyam, nws nyam, nws nyam txug kuv mus txuv twg kuv txuv twg nws txuv twg nws hais li ntawd. Tas has rau sawv daws paub tas kuv hlub kuv tus quas puj heev phem no. Tab sis mas muab has rau mej pum tau, yog mej pum ntawm mej lub qhov muag tias tas yog tsis hlub, rau qhov yus mus teb yus muab coj mus teb lawm. Tab sis kuv coj mus teb tas, tsis yog cov nyob tsev zoo li sawv daws kuv tas hlub no, hlub nws cov nyob tsev lawm, tab sis kuv hlub kuv coj mus teb. Mej mam mloog nws saib ua li nws puas hlub kuv hab kuv puas hlub nws li kuv has na, koj has rau puab sawv daws saib kuv puas hlub koj hab koj puas hlub kuv. Ntawm kuv tus xib nkawm li has li ntawd los kuj yog, ntawm kuv, thaum kuv nyob tim ko ces kuv xav ntau tab sis kuv lug txug tim no peb sawv daws coob coob ces kuv tej zaum yuav tsheej tsheej los thov peb sawv daws zam lub txim pub rau kuv hab. Has txug ntawm kuv tus xib nkawm, nws yog ib tug kws hlub kuv tsheej plaws, muaj tseeb li kws nws has. Txawm kuv tsis has los peb cov kws nyob ua zej ua zog mej ib txha twb has has wb lawm, tab sis peb cov kws nyob ib qho peb tsis paub. Kuv tus xib nkawm nws yog tus kws hlub kuv tsheej plaws. Txawm kuv sawv lug ua txhais los nws yog tus kws lug ntshua kob dluag. Txawm kuv ntshua kob dluag los nws yog tus kws lug ua txhais rau peb tsev tuab neeg noj, nws yog ib tug txiv tsev kws zoo tsheej plaws rau ntawm kuv. Kuv tsis thuam nws has tas nws yog tus kws tsis zoo, tab sis nws yog Kuv pheej tseev kuas mus yuav cov tsoog ces zoo zoo coj lug hnyav, tab sis tas los los txaj txaj muag hnav lawm, no ces nws pheej khaws cov khaub hlab hnav, khaws khaub hlab hnav ces kuv tsis pom qab hais cas li, kuv mus muab cov khaub hlab xyuas tawv tag ua tib si. Xyuas tawv rau qhov nws nrhiav tsis tau coj lug hnav, nws hnav rau kuv yuav tsheb txhais tau nkauj kuv